Namin pinsan anay kalikan na puuran iti dating nga slaughterhouse iti dangdang labangged dagiti no kumpiskar a fresh pork meat ngagdag 40 kilos. Alas 5 itay agsapa kabayatan ti inspection iti Maysa Abbas iti animal quarantine checkpoint iti Palaw Bangged upat nga styro box tinakita iti istribo. Nakita ti kapulisan tayo kan iti quarantine personal tayo nga ada dagitoy naka-styro box, yung styrofoam nga nagyan na rito. Kat di ninuktandap, dagitoy mata nakita tayo mga da kakarne. Sigot ti ma'am nga impay babari di meat products, tapno ma-check tayo no nagdalan ba rito iti usto nga proseso kan ada ba permit na. Naglaon ti styro box ti 27 kilos a karne ti baka kenwang ken 40 kilos a karne ti baboy. Agpapada dagitoy a nagtaod iti Cagayan. Naigiddan anay pauit dagitoy a karne iti Maysa Abbas iti maysa nga individual manipod Cagayan. Naggapu iti Solana Cagayan iti napamamitatay nga ipanda ko ma iti maysa nga catering service mat titineg maysa nga business iti tineg isu ti papanan na dito nga karne ko ma. No pagsangpet ti pork fresh may panggap ti fresh nga pork meat hantay latta nga palpalubusan nga sumbrek iti probinsya. Properly documented ken adda meat inspection certificate dagiti naibiyahe a karne ti baka kenwang rason a napalubusan daytoy a maipan iti destinasyon na. Idinto awan ti naipakita a dokumento ti fresh pork meat rason ano kumpiskar daytoy. Naipalawag met babayan iti OPVET ken LGU Bangged ti ordinansa a maipawil ti panangipastrek ti fresh pork meat iti probinsya ken adda dagiti dokumento a kasapulan. Number one pork program namin. Dito kayo sa Abra, bawal na bawal tayo magpasok ng fresh pork meat. So, yung ordinansa po tayo dyan. Dahil syempre, ang pinoprotect na sinong ordinansa is yung ASF condition. Abra is wala tayong problema ng ASF for the past 1.5 to 2 years, kaya mag-ihigpit pa rin. So, under sa ordinance, bawal magpasok ng fresh pork meat and may corresponding violation of penalties kasi yan. So, for the first violation, may penalty na 5,000 kasi na ipapakaw natin sa nagkalat ng kami. Plus, yung confiscation ng pork. So, nasensya na lang po tayo doon, we have to confiscate din yung pork. Ang hinihingi lang naman namin is yung operation ninyo na if kaya naman natin i-source yung pork meat dito na lang sa probinsya. Nagkidkit-meten ang nagpa-interview iti news team dagiti maseknan nga individual. Di mao ti dispensar ti individual ang nagipawitan dati karne ken anugoten na asaan na amo ti nasao nga ordinansa. Iti baet ti panakaypawil ti panagiserrek ti fresh pork meat ken da dumapay a livestock products nga wanan pa kay batugan a dokumento iti probinsya at dalata dagiti aggandat. Latamo dagiti may kawang giserrek di tingarot mawatan no apay nga kasjeta hantay mo nga nagliway ti pamalagip through all amin nga posible nga wagas nga panangipakamo kadakwada gaputa kasjay nadaman manduktalan lata nga giserrek akit kapilitan nga sangwenda di provision dagiti provincial ordinances tayo nga no sa dinno kita dagiti penalties na kit may pakatamin kadakwada. Kidaw ti mayor tinananay a kooperasyon ti tunggal maysa ken sumurot iti paganurutan gaputa saan laing a pagsiaatan daytoy iti ili no diket masalwadan pay ti pagbiyagan dagiti Abreños. Itong panon tayo lata kuman dagiti alagaden panggapiti dati kita ti negosyo nga nastrikanyo tano saan na nga rebeng nga ramiden saan kuman. Tamo yung met nga dagiti nanduktalan iti kalabos ket napenaan damit nga to the full force of the law. Jessica Boreta, Balitang Solid North.